Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, nawq-euq tsawrmyanr-anr yawzeu bibaw law laer Miqyaer-anr shar-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf yawqnan navluf guiqlanq dawq-anr narhaq luf ma lor. Nawmaf narhaq luf ngae, maqghov shaw nya-eu jeq jav nar, ngaq-anr ngaeqcawq laf-awr, nuinoeq nuidur khawf biflaf-awq. Miqyaer-euq garkawv yawqghaq navluf bisiq nyalar-awr, yawqghaq navluf yawduq yawcir cir laer Miqyaer-anr bisiq nyalar mawf mir-a. Miqyaer-anr siqnya lar-awr, Miqyaer-anr jan-eu taf-aer poeq-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawqnan navluf yawdaef daef-eu aqjeq-anr noeqtmq noeqtmq-aer shaqshaq-aer, yawqnan navluf mrmr-aer shaqgha luf te. Noeqtmq duq-anr shaqkeuv-euq yanqkeuv-euq arnan jav mae lor. Nuisar of-eu arnan jav mae lor. Pyurshuir mrbaw sharya-awr yawdaef daef-eu nuisar of taef-a laer noeq mir-a lor. Pyurshuir mrbaw sharya nar, shaqduq jir-awr, sharduq-anr shaqkeuv ma laer noeqtmq duq heu myavni taef-aer jav mir-a lor. Pyurshuir nae nawq-euq daefzir-anr lavsav nya mae lor. Tov-aer mar-iq, pyurshuir jav-eu tsawrhaq maqpar nar maqpar shir paq-iq. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq-aq, teulovni taefmae. Pyurshuir-aq, ngaq-euq Miqyaer mae. Pyurshuir maqjav nar, maqdaef nya. Pyurshuir-aq, ngaq-anr kakhof-eu ghaq mae laer noeqtaq-eu taefmae. Daefngae tiqkhaeq shar nar ghaq taef-a. Shir nar aqjeq pyeuf ardzer pyeuf khawf, aerngeur luf-ur laer noeq-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, ghawrmawr heumawr shirnya nga laer-aq, saflar maqshir nya-eu mirnae, Miqyaer-anr yaghoe, Miqyaer-anr yajan mae. Teumirnae Miqyaer-anr yapov-awr, Miqyaer-anr ghoe, Miqyaer-anr jan-eu taf-aer poeq-eu mirtsaq khoertav tiqjeq-iq maqjav-a. Teumirnae aqdui yawdaef daefdaef-aer jawr-eu lafkhoer noeqtmq duq-aq, Miqyaer-anr jan-awr noeqtmq taq-eu jeq mae. Miqyaer-anr noeqtmq-eu jeq-aq, kakhof-eu jeq ya-awr, saflar mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu zir yawshuif ya-eu mae. Teumirnae Miqyaer-anr bighoe bipov mawf mir-a de. Teumirnae Miqyaer-anr siqnya larni Miqyaer dawqkawq-anr jangeuf-awq de. Nymq-mr Jarlif dawqkawq-anr narhaq sher. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 9-anr hawsher. Heu-aq, guiqlanq shardawq mae. Nawmaf guiqlanq shar ngae, heulof-aer shar-awq. Mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr yawzeu bawluf-ur. Nawq-euq mirkhanq keuvle luf-ur. Mq khoertav-anr nawr nuikhanr shir-eu jeq mrbyan luf-eu lof-aer, mirtsaq khoertav khawf mrbyan luf-ur. Iqnan loq-eu jaq-eu jeq iqnan bifnaeq laf laer shar laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq, aqjox-aer nar, khoerlof-aer muiq-awr baoq anr-eu mae. Miqyaer-anr Yeqhawaq laer kur-eu garkawv 10 jeq maeqnaeq laf-eu mae. Nymq-mr ngar tiqjeq shar-ir tiqjeq, tiqmyanr shar-ir tiqmyanr aer maeq ma. Yawbae myanr-aq, Yeqhawaq Yirleq. Nyiq myanr tiqmyanr-aq, Yeqhawaq Lopi. Smq myanr tiqmyanr-aq, Yeqhawaq Nirsi. Oeq myanr tiqmyanr-aq, Yeqhawaq Maqkaqder. Ngaq myanr tiqmyanr-aq, Yeqhawaq Saqlom. Kof myanr tiqmyanr-aq, Yeqhawaq Shirkeuq. Siq myanr tiqmyanr-aq, Yeqhawaq Sebaw. Ghoeq myanr tiqmyanr-aq, Yeqhawaq Sema. 10 myanr tiqmyanr-aq, Yeqhawaq, 10 myanr tiqmyanr-aq, Ermaqnoeqlar laer mae. Nymq-mr aer dzeur laf-euq tsawrmyanr heu 10 myanr, tiqjeq sar-ir tiqjeq dawqtsuif jav mae. Miqyaer-euq tsawrmyanr yawqmyanr navluf aqjox-aer nar, khoerlof-aer muiq-awr baoq anr-eu mae. Yawbae myanr Yeqhawaq Yirleq laer aer-eu-aq, laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 14, Aqbyaqhaq Irtsav-euq danyar Miqyaer nae lavsav taq-euq yawryaq nyaef-awr lawrdan naeq-eu mae. Teumirnae, yawryaq lawrnaeq-eu khoergar khoertsanr-anr Miqyaer nae lavsav taq-euq laer Aqbyaqhaq myanrnaeq-eu mae. Teumirnae, iqnan keuvni Sanqpaq Miqyaer-euq gawqjawq-anr Sanqpaq Miqyaer lavsav taq-euq mae laer aqcawq dawqdaq daqluf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqhawaq Lopi laer aer-eu-aq, nargawr lavtaq-euq Miqyaer laer aer-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 26-anr hawsher. Miqyaer aer-eu, Nawmaf ngaq-euq dawq-anr tuvtaeq taq-awr, ngaq nae tsaq ma laer noeq-eu jeq-anr nawmaf mr-eu lafkhoer, nawmaf ngaq-euq aerdawq-anr tiqbyan tiqlof narhaq geuf nar, Irjirtuv tsawrhaq khoertav bi keuvle-euq saqyanq nargawr khoerdeuq nawmaf-euq khoertav maqbi keuvle-eu uqtaf, khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq ngar maqmr maqshar. Ngar-aq, nawmaf-anr lavtaq naeq-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ma. Teumirnae, Yeqhawaq Lopi laer aer-eu-aq, nargawr lavtaq-euq Miqyaer laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Yeqhawaq Nirsi laer aer-eu-aq, Miqyaer-aq, parloq parlaer pyeuf-eu laer aer-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 15, 16-anr hawsher. Morseq Aqmaqlaer tsawrhaq-anr guirdeuv ghaq-awr ghaqler ngae, lawrduq tiqcanr tsov-awr, lawrduq khoer hmq-anr Sanqpaq Miqyaer-aq, ngaq-euq parloq parlaer pyeuf-eu mae laer myanrnaeq-eu mae. Morseq aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq parloq parlaer kaqtur-awq. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqkar kar-ir-anr keuvni Aqmaqlaer tsawrjeuq-anr guirdeuv taef-a laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Yeqhawaq Maqkaqder laer aer-eu-aq, lavsawr-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 8-anr hawsher. Nawmaf ngaq-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-awr, nawmaf-anr bimuiq bisawr lar-eu ghaq pyeuf-eu ma laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, Yeqhawaq Maqkaqder laer aer-eu-aq, lavsawr-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 31 yawnyir 13-anr hawsher. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq ghaqnaq naq-euq arnan pyeuf-eu jawrnan ngae nan, nawmaf lan-awq, dawq-awq. Aqjeq mirnae aernar, lan-eu dawq-eu khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-eu garkawv, mqmaq maqbyav yarzir jirni sarkir pyeuf-eu mae. Ghaqnaq naq-euq arnan khoernan-anr nawmaf yalan yadawq mae. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, muiq-eu shawr-eu arnan pyeuf-eu mae. Arnan khoernan-anr maqlan maqdawr-aer gar mr-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, saefnaeq gar yadaq taef-a. Nawmaf yawqha-euq gar mr-eu gharduq arnan 6 nan jav mae. Aerkhawf, 7 nan tiqnan-aq, ngaq-anr anaeq taq-euq muiq-eu jaq-eu arnan mae. Arnan khoernan lafkhoer gar mr-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, saef gar yadaq taef-a. Arnan khoernan-aq, dawqma sarjax jaq-eu sarkir pyeuf-eu lof-aer, arnan khoernan-anr nawmaf yalan yadawq mae. Arnan khoernan-aq, ngar khawr-eu nawmaf yawkaq-anr mqmaq maqbyav yarzir sarkir pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, 6 nan lafkhoer mqbae mir baebae-awr, 7 nan aqyawf nan-anr garma mrni naq-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae tiqjawr, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq dawqtawvluf, mirkhanq yawqkhanq navluf noeqkeuv-eu arnan, ghaqnaq naq-eu arnan laer taqdov taq-awr, naq-eu arnan, landawr-eu arnan ghawqmyani jav mae. Nawmaf arnan teudeuq-anr teunavni taqhuiq nya-eu-aq, teunav maqtser Miqyaer nae ghaqnaq binaq-eu aqyawf-anr bi noeqkeuv laer taqdov taq-eu jawrnan tiqnan-anr ngar dzaeq noeqkeuv-awr lan-eu dawq-eu maqtsaq nga lor. Arnan aryamq arkhof arlav khawf, jircuq ni Miqyaer 6 nan lafkhoer taef-aer baetaq jir-awr, 7 nan tiqnan-anr muiq-eu shawr-eu arnan, ghaqnaq naq-eu arnan, aqyawf-anr bi noeqkeuv-eu huiq-eu arnan laer taqdov taq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer nae aqyawf-anr uqduq bi tan-eu laer taqdov taq-euq muiq-eu shawr-eu arnan-anr maqnoeqkeuv-aer, aqjeq khawf mr, aqjeq khawf janr-eu nga. Tsawrhaqzaq nae taqdov taq-euq arnan-anr taef-aer taqhuiq taqhuiq-aer landawr-eu nga. Teumirnae, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Jawrnan ngae nan ngaq-anr maqnoeq keuvni, maqlan maqdawv ni gar mr-eu tsawrhaq saefnaeq gar yadaq taef-a laer aertaq-euq mae. Teugar durni, iqnan aqdui-anr khawf taf mae. Kalizaq geuf-eu ghawqmya ghaq, jawrnan-anr maqlan maqdawv ni gar khawf mr, meuq-anr khawf ir, dawqdae khawf gha byov taq-awr, jawrnan tiqnan aryamq yawqngaef-aer bismq ir jir shaw-eu mae. Teumirnae, tiqjeq dzaq-anr nae khawf nar, Miqyaer-euq guiqlanq maqya nya-a. Guiqlanq-aq, arnyaf lof-aer maeqtsoeq dm-awr, mawrlar mawrlar-aer oe-eu maqngeur-a. Miqyaer dawqkawq-anr narhaq geuf-awr caw tae-eu heu-aq, myavnuiv-anr mawrlar laf-anr yaqlar-eu guiqlanq yawdzanr pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Sirnav gawqjawq khoertav Morseq naeq-aer dawq ngaeqcawq ghaq ngae, Miqyaer aqyawf nae yanrdawq khofdawq tserdawq bofanr taq-euq khaqlo terbyaf nyiq byaf Morseq-anr bifnaeq-eu mae. Teu-aq, Morseq-euq gharduq taef maqngeur-a. Miqyaer-anr khar ghoe kharjan-eu Kalizaq yawqghaq navluf bi narhaq geuf-awr bi caw tae-eu gharduq mae. Teumirnae, Yeqhawaq maqkaqder laer aer-eu-aq, lavshawr-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Yeqhawaq Shalom laer aer-eu mae. Nuisar of-eu jeq bif-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Yarkhaq dar-eu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 24-anr hawsher, Girdoq Sanqpaq Miqyaer gharduq khoergar lawrduq tiq khmq gawq-awr aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-aq, nuisar of-eu jeq pyeuf-eu mae laer myanrnaeq-eu mae. Miqyaer-aq, nuisar of-eu jeq pyeuf mae laer myanrnaeq-eu lawrduq khoerduq-aq, iqnan keuvni Aqbyaeryaq arjeuq Awrpaqlar pu-anr javluf-a siq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq Yeqhawaq Cirkhaeq laer aer-eu mae. Aqdui-euq yawtsaq yawdawr pyeuf-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Yeqlavmir yawhuiq 23 yawnyir 6-anr hawsher, aqyawf-anr ngaq-euq yawtsaq yawdawr pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer laer kur taef-a. Yurdav mirkhanq khawr-eu Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof naeq-awr, nuisar of-eu lafkhoer yadaef taef-a. Yeqlursaqlaeq meuq-eu tsawrmyanr-anr Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr kakhof-eu ghaq mae laer yakur taef-a laer aer-eu mae. Siqjeq tiqjeq, Yeqhawaq Elohim laer aer-eu mae. Ngaq-anr bosav-eu Miqyaer, ngaq-anr yawr lof-aer bosav naeqlaf-eu yawsanr mae laer aermawf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 23 yawnyir 1-anr hawsher, Sanqpaq Miqyaer-aq, ngaq-anr bo-eu yawr bo-eu yawsanr mae. Ngar tiqjeq loq-eu maqjav. Nyoerjawf ni ghae-eu garjaq duq-anr aqyawf ngaq-anr bi yuflaf-awr, nuisar ya-eu lawrbaq dawqpae aqyawf ngaq-anr sheuqghae-eu mae. Ngaq-anr ghaq yawshuif bif-eu mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr baqdanae yawtsaq yawdawr garma kanrli ni-anr aqyawf ngaq-anr sheuqghae-eu mae. Shir-eu narsmr lawrkhmq lawrgawv nyiq caev-aer ngar ya ir ghae khawf, yawhaiq lavcawv lar gar ngar maqguv. Nawr ngaq naeq-aer jawr-eu lafkhoer, nawq-euq gawqyoeq khawr-eu darcuir ngaq-anr nuisar bi ya-eu mae. Ngaq-anr muir-eu deuq khawmawr gar nawr khawqjeq shardanr laf-eu mae. Uqduq-anr cirlaef naeqlaf-awr, ngaq-euq khmqmaq byan khar luf mae. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr khawr-eu, nawr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq maqshir tiqyir ngaq-euq khoertav maqbyaer ni caw tae le taef-a. Sanqpaq Miqyaer-euq nymr lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir jawr ma laer sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Teumirnae, Yeqhawaq Elohim laer aer-eu-aq, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bo-eu ghaq laer aer-eu mae. Yaef jeq tiqjeq, Yeqhawaq Sebaw laer aer-eu-aq, guirjoeq uqdzan ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer laer aer-eu mae. Baoq huiq-eu guirjoeq uqdzan Sanqpaq Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 46 yawnyir 7-anr hawsher, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Yaqkov-euq Miqyaer-aq, aqdui-euq ghoeduq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae mr-euq gar hawlar sher. Mirtsaq khoertav aqyawf nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu gardeuq-anr hawlar sher. Mirtsaq khoertav guir khardeuv gar aqyawf lavnaq-eu mae. Aqyawf kav hawr-eu ganq-anr ngawqkhaef ngawqkhoe-awr, daeqdaq duq-anr miqdzaq janjae-eu mae. Ngar Miqyaer mae laer siqnya-awr, guirdeuv-eu naqler-awq. Tsawrhaq dawqtawvluf khoertav huiqdzaeq-awr, mirtsaq dawqtawvluf khoertav huiqdzaeq-eu ghaq ngar mae laer siqnya-awq laer aer-eu mae. Teumirnae, Yeqhawaq Sebaw laer aer-eu-aq, guirjoeq uqdzan ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer laer aer-eu mae. Yeqhawaq Sarma laer aer-eu-aq, heugar jawr-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Yeqsaqgeqlar yawhuiq 48 yawnyir 35-anr hawsher. Heulof-aer aer-eu mae. Yeqlursaqlaeq meuq-euq lanr tiqjawq 4500 lmr byan-eu mae. Aqkar nar, meuq khoermeuq-euq tsawrmyanr-aq, Sanqpaq Miqyaer heugar jawr mae laer yakur par taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae, Yeqhawaq Sarma laer aer-eu mae. Heugar jawr-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 10 jeq tiqjeq, arsaq saq-eu jeq, Ermaqnoeqlar laer aer-eu mae. Ermaqnoeqlar laer aer-euq-aq, aqdui naeq-aer jawr-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Teumirnae, Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni, ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer aer-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, yaqmiq yawshawr tiq ghaq yaq caevler-awr, aqli tiq li ciq taef-a. Aqli khoerli-anr Ermaqnoeqlar laer myanr taef-a laer aertaq-euq dawq jav-eu mae. Ermaqnoeqlar laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aermawf-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 5-anr hawsher. Miqyaer aqdui-anr aq jov-aer aer-eu nga. Pyurshuir myawqganq-anr maerjuir taqjuir, yawqha armyavni jav nar, khoermyavni-anr nuikhanr shir-awq. Ngar nawmaf-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir, tiqjawr-iq maqbyaerdzae laer Miqyaer aertaq-euq dawq jav mae. Teumirnae, Ermaqnoeqlar laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aer-eu mae. Uqshoe yagaq dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq? Yeqhawaq laer aer-eu-aq, Miqyaer laer aer-eu mae. Teumirnae, iqnan yagaq-eu deuq yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawqnae bilar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq, nawqnae bilar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. tsoeq yawmya yawhuiq, nawq nae bilar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu nawq-euq tsawrmyanr tiq huiq ma. Nawr-anr jaceuq-eu ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu nawq-euq tsawrmyanr tiq huiq ma. Nawr-anr jaceuq-eu ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gaq-eu jeq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.